alustame siis noortekirjanduspäevaga. Ma ütlen tere tulemast teile, kes te nüüd meiega liitusite. Ja tegelikult annangi kohe sõna edasi, et mis mina siin ikka. Jaa, tere. Kõigepealt siis tutvustan ennast kiirelt, et mina olen siis Piret Tänava. Tegelen Tartu Ülikoolis kirjanduse ja arvutimängude uurimisega ja olen siis Disco Elysiumist teinud ka bakalaureuse töö. Ja vestluspartner võib ise kiirelt tutvustada. Mina olen Robert, ma loodan, et me räägime piisavalt valjult, et kõik kuulevad sinna taha ka. On juhendatud, et me hästi valjult oleks. Kas on nagu piisavalt valju praegu? Okei, sellest rohkem ei karju siis. Mina olen, ma ei tea, mis ma olen. Ma olen mingi vend, kes teeb mingeid asju ja satub sekeldustesse. Eestis nagu oleks väga kasulik ennast kirjanikuks kutsuda, kuna kirjanik on selline nagu austatud asi Eestis, aga ma ei tea, kas ma seda päriselt saan öelda, kuna ma olen ühe romaani kirjutanud ja mõned luuletused. Ma võib-olla kutsuksin ennast parem meelega videomängu loojaks või disaineriks, aga ma olen ka nagu asjatult palju aega veetnud eesti keelt kirjutades mööda minnes. Jah, et tahame siis täna rääkida sellest romaanist ja siis võib-olla selle kujunemisest lõpuks arvutimänguks, aga tegelikult enne seda kõike on minu arusaamist mööda seal üks etapp veel, et küsiks siis kõigepealt, et selle maailma loomise, selle Elysiumi maailma loomise alguse kohta ja siis võib-olla selle Dungeons & Dragons tüüpi rollimängude tausta kohta natuke, et kust see kõik siis ikkagi algas? Jaa, me olime nagu napakalt suured Sõrmuste isanda fännid, et seda on nagu võimatu sõnadesse panna, mis Sõrmuste isanda filmid aastal 2002–2004 nagu tähendasid ja tegid, sellepärast, et meie ajal ja teie ajal, seni kui te olete elus olnud, ei ole ühtegi sellist suurt nagu fenomenaalset maailmast üle käinud, nagu Star Wars oli 70–80 ja 0-ndate alguses oli Sõrmuste isand. Et see, mis need Marveli filmid on olnud ja nii edasi, see ei ole nagu päris nagu selline fenomenaalne asi olnud. See on lihtsalt meelelahutus olnud, aga see ei ole see olnud, mille peale inimesed nagu täiesti hulluvad. Ja mina ja mu sõbrad olime juba Tolkienit lugenud hästi pikalt enne nende filmide välja tulemist ja väga nerdid sellega. Ja siis, kui need filmid välja tulid, siis me kuidagi millegipärast otsustasime, et see maailma loome või siis maailmate väljamõtlemine on nagu kõige suurem ja ägedam asi, mida üldse saab teha. Sest et mis saaks olla ägedam, kui mõtelda terve maailm välja. Ei saa ju suuremat asja välja mõelda, eks ju. Ja siis me olime hästi ambitsioonikad. Tolkienist me pidasime väga lugu, mitte milleski muust me ei pidanud. Me olime ülbad ka muidugi. Ja siis me mõtlesime, et peaks tegema nagu, et sama hea kui nagu keskmaa, aga võib-olla veel parema natukene. Ja siis me laiasime Eesti foorumites ringi hästi pikka aega ja lubasime teha veel suurema ja parema maailma kui keskmaa ja Star Warsi vastu meil ei olnud mingisugust lugupidamist. Ja siis meie esimene idee oli, et meie esimene lähenemine sellele oli tehes halvem maailm kui keskmaa. Selline võib-olla Forgotten Realmsi laadne selline D&D setting, kus on nagu päkapikud ja haldjad, ainult halvemini tehtud kui Forgotten Realms. Ja siis me nägime pikka aega vaeva, mingisugune 4-5 aastat umbes. Ma alustasime seda, kui me olime 16 kuskil. Ja siis kuskil, ma olin juba oma koolist välja kukkunud selleks ajaks ja nagu kuidagi deklasseerunud element ühiskonnas. Ma tegin rockbändi ja mängisin ainult Pias paber rollimänge. Ja siis kuskil, kui ma olin 21-2, siis me olime sellisesse kohta saanud, kus hakkas nagu erilisemaks muutuma natukene sellest päkapikkude teemast. Ja siis ma kirjutasin sellest raamatu, et see nagu üles kirjutada see maailm sellisel puhul. Ja võib-olla selle jätkuks veel siis, et kuidas lõpuks ikkagi jõudsime välja sellisesse kaasajalaadsesse postsovjetlikku sellisesse miljöösse, mis on võib-olla üpris kaugel ju tegelikult sellest algsest võib-olla Dungeons & Dragonsi esteetikast või mingist muust haldja, mis iganes müstilisest esteetikast, et kust siis nagu see impulss tuli või kuidas selleni lõpuks? Ma olin vahepeal nagu siin kõrval Tallinna Inglise kolledžis, ma kukkusin selle 9. klassist välja. Sellepärast, et mulle meeldis rohkem
seal oli kunagi siuke putka ja söögiplats oli see nimi ja mulle meeldis seal tundide asemel selle söögiplatsi taga suitsu tõmmata ja sarvikut juua. Ja siis seda kuidagi nagu meeldinud nendele inimestele seal koolis ja ma kuidagi hiljem ei saanud enam 10. ja 11. Ma ei saanud, mulle osutus see liiga raskeks. Te olete nagu kangelased, kui te suudate seal kõik ära teha. Mina ei jaksanud. Ja siis ma sain kuidagi väga pahaseks, sest et kuskil on elada ja raha ei olnud. Ja siis mina ja mu sõbrad hakkasime marksistideks. Ja siis meil tekkis selline mõte, et võiks teha nagu marksistlikku sõrmuste isanda. Et võiks teha nagu, mis siis, kui Karl Marx kirjutaks sõrmuste isanda. Ja see osutus nagu väga loominguliselt huvitavaks mõtteks, sest et see nagu viib hoopis teises suunas seda maailma loomet ja mõtlemist. See viib modernismi, sa pead rääkima 20. sajandist, 19. mitte keskajast ja niimoodi nagu ma ütleksin võib-olla selle lainele selleks. See kontseptsioon, mis meil tekkis, oli jah, et see on selline suhteliselt nagu muinasjutuline mõte, aga see on osutunud nagu päris edukaks maailmas videomängude näol siis, mis ei tundnud küll pikka aega, et saab väga edukas olema, aga lõpuks osutus heas mõtteks. Aga et see vaheetapp siis nii-öelda raamatuna, kas ma ei tea, ma olen ise nagu alati mõelnud, et kas on mingi universum, kus see oleks saanud nagu vahele jääda või kas tundus, et see maailm nagu peaks olema interaktiivne või nagu mänguna realiseeruma või see romaanisiht ikkagi oli alati nagu ka seal vahepeal täiesti nagu kindel, et just nii peab või kuidas seda teekonda nagu vaatad? Mul oli nii, et kuskil 22. või 3. aastaks ma olin õudselt väsinud inimestega koos asjade tegemisest. Et kui päris aus olla, siis ma olen sellest ka praeguseks väsinud. Inimestega koos asju teha on väga keeruline. Neid nagu inspireerida, aga juhatada, et see asi, mis välja tuleks, oleks see täpselt see asi, mida me tahame teha, mitte lame, mis tahab kuidagi kogu aeg nagu jamast tulla. Ma olin teinud bändi kuskil 5 aastat, mis tähendab, et sa pead kogu aeg. Mul olid väga lahedad inimesed, kellega ma tegin seda koos, väga head muusikud, aga sa pead ikkagi nagu sõltuma nende oskustest, nende maitsetest. Ja bändiga, kui meil neid probleeme ei tekkinud väga videomänge tehes, on see väga palju suurem probleem olnud. Aga ma olin selleks ajaks väga väsinud ja mulle tundus nagu uskumatult lahe mõte, et ma võin lihtsalt nagu oma arvuti lahti teha. Mul ei ole mingit budgetit vaja, ma ei pea rikka mehe käest küsima, et vabandust, kas sa lubad mul ja mu sõpradel kokku saada 5 korda nädalas. Ma ei tea, kas te olete tähele pannud, aga tänapäeva maailmas ei tohi sõpradega 5 korda nädalas kokku saada, kui investor ei saa 40% vähemalt sellest. See on huvitav asi, mis ma olen välja mõtlenud. Nii et seda raha oli natuke raske saada ka nendele koos tegemise asjadele. Ja siis ma olin armunud ühte noorde tüdrukusse ja hängisin taga Saksamaal ja midagi nagu eriti teha ka ei olnud. Kuidagi nagu tahtsin ka nagu tunduda nagu mingi lahe tüüp, mitte lihtsalt mingi vend, kes Saksamaal istub ja tüdruku raha eest töönerit sööb. Ja siis ma otsustasin kirjutama hakata selle tüdruku laptopi peal. Ja siis see tüdruk ütles, et see on hullult lahe. ja siis mulle tundus, et ta võib-olla ongi nagu lahe. Ja siis mingi hetk ma istusin ja mõtlesin välja sellele nime. Mõtlesin, et see nimi võiks olla Püha ja õudne, mulle tundus väga lahe nimi. See tüdruk ütles ka, et väga lahe nimi on. Ja siis kuidagi niimoodi juhtus, et ma järgmised 4 aastat nikerdasin seda nagu edasi kirjutada. Aga selle maailma jaoks see pidi olema selline nagu proof of concept või selline nagu tulerist, et kas seda on võimalik üles kirjutada, milline see atmosfäär ja need ideed nagu kokku näevad. Kas see kontseptsioon, mis meil oli, kas see actually töötab ka, kas see tekitab lahedaid lugusid, lahedat atmosfääri. Võib-olla see kõlab tobedalt, kui sa teed maailma, mõtled välja, sa mõtled kohanimesid välja ja sa pead proovima neid lausetes, öelda neid asju. Ja kui need asjad kõlavad nagu tobedalt, näiteks sa mõtled mingi kohanime välja, Drexholm. Koha peal tundub normaalne, võib-olla Drexholm võiks olla selline koht, aga kui sa hakkad ütlema seda, et ta ratsutas hobusel välja südaöisest Drexholmist, siis see kõlab tobedalt. Ja see raamatus ma sain nagu testida kõiki need nimesid ja kontseptsioone, et kas see kõlab nagu tegelikkus kõlab, et see tüdruk jõudis Tallinnas kell 3 öösel koju. Kõlab normaalse lausena või see kõlab, et tüdruk jõudis kell 3 öösel Drexholmis koju, siis ei tundu, et see on tegelikkus. Ja
see omadus inglise keeles on niisugune sõna nagu verisimilitude, tõelaadsus või tõe sarnasus. Seda ma nagu testisin seal üle selle 200 lehekülje, et kas see kõik kõlab nagu ma räägiksin tegelikkusest või see kõlab nagu ma oleks mingi piinliku jama välja mõtelnud. Ja see oli niisugune hea testbed, odav ja again, ma ei saa korrutada, kui nagu harukordne on see, et need õigused ka kuuluvad sulle, kui sa teed selle. 40% ei kuulu nagu Margus Linnamäele või ma ei tea, mingisugusele Rain Lõhmusele või kellegile. 100% sinu oma, Euroopa Liit kaitseb seda ja sa võid sellega ükskõik mida teha. See on väga harukordne, et nii on. Tavaliselt, kui sa teed midagi, siis sul on selleks vahemees, paneb näpud taskusse ja juhtub nii, nagu juhtub. Ehk siis ma tegelikult soovitan seda väga, et kui kellelgi on lahedad mõtted, alati kirjutage need üles lihtsalt. Siis on nagu näha, millised nad ka on, need mõtted. Et muidu võib kogemata aastaid mõelda mingeid asju ja siis tegelikult need on nagu tobedad. Ja siis muutuvad ka väga palju paremaks, kui neid timmida ja nihverda. Jaa, et kas et alati on siis ikkagi vähemalt sinu jaoks oluline luua nagu täiesti uus maailm või kas et ei ole olnud kunagi tunnet, et teekski lihtsalt Tallinnas või võtakski nagu teeksid seda päris elu niimoodi, nagu ta on või ikkagi see mingi maagia või see mingisugused tähendused, mingid asjad saavad avaneda ikkagi ainult siis, kui me loome kas või siis, ma ei tea, reaalsuse lähedase teise reaalsuse, kus, ma ei tea, autode nimed on mootorkaarikud, aga et see juba loob mingi siis täiesti uue tasandi sinna. No, see on nagu tuim vastus, ma olen nagu igavaid vastused ka. Tuim vastus on see, et see on see, mida rahvas tahab. Et miljardid maailmas tahavad, et need asjad ei oleks tehtud Tallinnas, et need ei oleks tehtud Pekingis, nad tahavad, et need oleks tehtud kuskil toredates kohtades. Ja kui sa oled nagu meelelahutaja, isegi siis, kui sul on pretensioonid olla natuke rohkem kui meelelahutaja, siis sa pead ikkagi arvestama sellega, et teha seda, mida tahetakse. Ehk siis nagu tellimuse järgi sa ikka nagu teed seda. Et see on nagu niisugune lihtne lahendus sellele. Aga mul on ka sellele tegelikult selline filosoofilisem põhjus, millest ma olen omast arust jõudnud nagu lõpptõeni seal teemani, ma võin seda jagada. See on selline, et kui sa vaatad ajalugu, siis ainult modernismi epohil, alustades kuskil 20. sajandist, ehk siis modernismi lõpualadel või keskaladel, siis võib-olla hilismodernismis võib selle kohta ütelda. Meis keegi ei tea, mida modernism tähendab. Me teame, mis on keskaeg ja mis on antiikaeg ja keegi ei tea, mis see modernism on. Sest me oleme siin. Ega keskaja inimesed ei osanud rääkida keskaajast midagi eriti. Ehk siis, aga me avastame mingid asju selle kohta ja unikaalne sellel ajaloo epohil on see, et me tahame võelda välja industriaalsetes kogustes teisi maailmu, teisi aegu, kosmos, keskaeg, Wuxia filmid Hiinas, fantaasiauniversumeid industriaalsetes kogustes ei ole kunagi varem ajaloos genereeritud. Et tavaliselt oli üks fantaasiamaailm. Kreeklastel oli see heroiline epohh, kus Trooja ja nende Homerose eeposed leidsid aset. Tavaliselt kõigil oli see niisugune fantasy world oli kõikides varemates maailmas ka ja see oli mingi aeg, mis oli umbes 400 aastat minevikus ja kus jumalad veel olid maailmas. See on see müütiline world building nii-öelda, mis kreeklastel oli või viikingitel ja nii edasi. Aga millegipärast me praegu teeme neid maailmu, nagu võib öelda miljoneid. Ja sellel on nagu mõned väga lihtsalt põhjused, miks me seda teeme. Mul tundub 2 tükki. Esiteks, legaalselt sul ei ole lubatud kasutada teiste inimeste maailmu. Sa ei saa, meil ei ole ühist, sa ei saa homme Star Warsi kirjutama hakata, sa võid ainult maksta neile raha ja ütelda, et nii lahe ja minna komikonile, aga sa ise ei või sellega raha teenida. Ehk siis selliselt muudab selle legaalseks võimatuseks. Ja teiseks mulle tundub, et midagi sellest, kuidas me elame, on nii tuim ja väljakanatamatult igav, et meil on vajadus tohutute teiste maailmate järgi. Kui sa lihtsalt teed mingisuguse loo, kui ma hakkasin videomängu tegema, siis meilt küsiti kogu aeg, et is there a supernatural element? Ja ma tundsin, et on mingi detektiivi lugu, et is there one? Ma tundsin, et kui ma vastan, et ei ole, siis nad lihtsalt lähevad kõrvad longu ja kohutavalt igav. Nad ei huvita üldse see mingi LA noir, mingi vend kuskil. Et nii kui seda supernatural elementi ei ole, siis nad ei maksa selle eest, nad ei huvitavad. Ja ma ise võin ka natuke sarnane sellele.
Ehk siis ühesõnaga need 2 põhjust, ma ütleksin. Need vähemalt peab olema võimalus, et see üleloomulik element on. Ja. Mis on täpselt see, mida ma ka mängust välja lugesin, et noh, te nagu ei eita seda ja ei rõhuta seda. On nii nagu tegelikult ju ka on mingis mõttes. Jah, aga siin kuidagi nagu ei ole väga. Siin me oleme nagu, võib-olla see on ka üks asi, et kuna siin me oleme kõik nagu ära loodinud ja mõõtnud ja jõudnud tulemusele, et midagi huvitavat ja ootamatut siin ei juhtu kunagi, igavatel teadlastel oli õigus, siis sa tahaksid lugude jaoks ei ole väga huvitav koht, kus imesid kunagi ei juhtu. Kui sa hakkad lugusid kirjutama, siis sa tahaks, et võiks juhtuda ükskõik, mis sa ütled, mitte ainult see, mis nagu teadlased ütlevad võimalik on. Et jah, see ka, et teisel need väljamõeldud maailmad võimaldavad imeilusatel ja lahedatel sündmustel juhtuda, kui sa oled kirjanik, siis sa mõtled välja sündmusi ja sa tahaks olla võimaliselt mõtlema, lubatud mõtlema kõiki sündmusi. Vanasti, kui Homeros kirjutas, siis ta võis mõelda sündmusi, kus jumalad tulid maa peale ja tegid asja. Kui sa siin seda teed, siis seda ei usuta. Ja ma korraks luban endale ka natuke mänguspetsiifikasse laskumist. Et kui me räägime loo jutustamisest, võib-olla mis võimalused siis on raamatu puhul seda maailma siis nii-öelda lugejale arusaadavaks teha. Ja et kui hakata siis selles maailmas mängu kirjutama ja veel rollimängu, kus siis eeldatavasti mängija võtab siis selle peategelase nii-öelda oleku enda olekuks. Et siis teie lahendasite selle probleemi amneesiat kasutades. Või seda, et tegelane siis ärkab nii, et ta ei mäleta midagi, sest tal on hästi lihtne hakata seda maailma nagu avastama, et talle saab uuesti kõik selgitada, et ta nii-öelda juba ei peaks teadma, kuidas kõik käib. Et kas see on siis nagu üleminekul nii-öelda siis see kõige parem viis või kas on mingeid muid viise või kas see amneesia kasutamine või kas ei olnud üldsegi hirmu, et äkki see on liiga juba leierdatud troop selles žanris või kuidas see nagu üleminek käis? Jah, need on niisugused mõned nagu natuke ümberpääsematud probleemid, mis on võib-olla probleemiks polekski mõtet kutsuda pigem nagu eripäraks. Näiteks VR-is, kui sa mängid VR-mänge, näiteks Half-Life Alyxit või mingit bullet dodge'imismängu, siis VR-il on möödapääsmatu probleem see, et sa ei saa jalutada sealt ühest kohast teise. Ja sellepärast kõik inimesed, kes räägivad mulle juba 20 aastat VR-mängudest ja nii edasi, ma just ütlen, et see väga ei ole võimalik, sellepärast et kuidas sa teed mingi mängu, kus sa ei saa liikuda ühest kohast teise. Et või kus on väga-väga piiratud või stilistilised võimalused ja Alex teeb siis nii, et sa teleporteerud ühest kohast teise. Et see on lihtsalt sisse ehitatud siuke limitation ja rollimängudel on see sama asi. Ehk siis mingisugune, mida mina kutsun, võib-olla see võib kutsuda nagu praktiliseks amneesiaks, et mingi amneesialaadne asi peab peategelasel olema. Et sa lihtsalt kuidagi ei oska arvutirollimängudes kehastada seda tegelast ilma selleta, et sa küsid ta lolle küsimusi erinevate asjade kohta. Nii et see on mängudes ülipopulaarne see amneesia asi ja ma olin ka väga kahteval seisukorral, et seda on mõtet teha, aga amneesia satub olema super huvitav nagu kirjanduslik trikk ka ja mida ei tee mitte ainult videomängud. Ja see oli niisugune mäng tehtud nagu Planescape Torment, mis kasutab seda amneesia trikki kohutavalt hästi. Nagu nii hästi, et kui ma noorena mängisin seda mängu, ma olin täiesti lummatud sellest ja ma mõtlesin, et ma ei saa kunagi enam ühtegi amneesia lugu teha, sellepärast, et see teeb nii ägedalt selle. Planescape Tormentis sa oled mingi lõputus multiversumis tuhandeid elusid elanud, mingi surematu olend, kes üritab surra. Ülihuvitav story hook, kelle keha on täis mingisuguseid iidseid arme erinevatest surmadest ja lahingutest, mis tal on, kes leiab kanalisatsioonis oma käe, vana käe, lõikab olemasoleva küljest ära ja paneb vana külge. Super huvitavad asjad ja väga melanhoolne ja huvitav on ka ja toredad tehtud. Aga siis ma mõtlesin, ma ei oleks teinud seda amneesia lugu, aga ma mõtlesin ühe väga lolli mõtte välja. Ma mõtlesin, et mis siis, kui saaks ühe amneesia loo teha, mis on nagu hästi tobeda põhjusega, see amneesia. Ja see amneesia põhjus on lihtsalt see, et sa jõid ennast nii täis eile, et sa ei mäleta midagi. Kõik, sa ei pea rohkem seletama midagi selle kohta. Ja tegelikult see on võetud minu meelest ühest filmist, mis oli nullindate, mida keegi ei mäleta õnneks. Meie nimi on Dude, Where's My Car? Mäletate, jah? Ja. Õudselt hea nimi. Dude, Where's My Car?
aga kujuta ette, et sa oled nagu see, dude, where's my car is on lihtsalt, that's it, see on kogu film. Tüüp ärku hommikul üles, ei mäleta, mis ta autoga juhtunud on. Aga kujuta ette, et nagu sa oled politseinik ja sa ei mäleta, kus auto on, see on nagu kuidagi veel süngem. Dude, where's my gun ja dude, where's my badge ja nii edasi. Ja see tundus siuke lihtne nali, mille külge saab tegelikult väga palju tragöödiat panna. See, kui sa hakkad nagu tegelikult küsima, et mis see inimene on siis, kes on nii kõvasti olnud, et ei mäleta midagi, miks ta nii juurde juhtus. Ehk siis see on selline, ma ütleksin, see on nagu inspireeritud nendest nullindate nagu stoner komöödiatest põhimõtteliselt. Et siuke, see on nagu rahvalik huumor, ütleme. Aga mulle see meeldis, see kombinatsioon oli huvitav. Jaa, et ma küsiks veel selle kohta, et ma natuke jagan nüüd enda kogemust võib-olla, kuna ma jõudsin kõigepealt siis ikkagi mänguni ja siis selle taustalt raamatuni ja arvan, et mõlemad on väga, ma ei tea, võimsad kogemused, aga et just selle mängu puhul on just eripäraline see, et minu ümber, ma ei tea, mu isa, kes viimati mängis 80-ndatel või mu sõbrad, kes ainult League of Legendsit mängivad, et siis nagu Disco Elysiumis just on olnud nagu midagi, mis ikkagi kõnetab või nagu ja mingid kirjandusinimesed, kellega ma pidevalt kokku puutun, kes muidu midagi ei mängi ja võib-olla ka natuke vaatavad nagu alla sellele tervele meediumile, et siis midagi seal nagu on, et ta on esiteks kuidagi kättesaadav või kas teil oli nagu mingi algeesmärk ka, et ta nagu suudaks haarata või kas see mängusüsteem ja kõik see maailm ja see lugu peaks nagu võtma põhimõtteliselt igast valdkonnast igasuguseid inimesi, mida ta on nagu minu arust teinud, nagu toonud mängude ja rollimängude juurde inimesi, kes võib-olla seal enne ei olnud. Mul on võib-olla, kuidas ma seletan seda, et ühesõnaga, et selle omaduse nimi on startup-induses kutsutakse seda sticky, mingi asi kleepub su külge ja kõik tahavad, et nende äpid oleksid sticky ja nii edasi, kui sa oled sticky äppi näinud, siis TikTok on väga sticky. Ja teine viis seda kuidagi nagu sõnastada on see, et kui sa räägid kellegiga juttu, sa paned tähele, kas nad pööravad sulle tähelepanu või ei pööra, kus nende nagu tähelepanu osad on, mida ütelda võib-olla, kui palju neile aega anda, et hakata pöörama sulle tähelepanu ja nii edasi. Ja see on selline omadus, mille sa õpid väga selgeks, kui sa näiteks bändi teed ja esined ja siis paned tähele, et inimesed ei kuula su muusikat, aga siis järsku, kui sa sellise hääle teed, siis nad kõik kuulavad või kui trummar lööb niimoodi, siis nad kuulavad. Ja trikid on väga lihtsad, kuidas tähelepanu saada. Näiteks lastel, kui sa mõtled, et imikud või väga noored lapsed, hällilapsed hakkavad nutma, kes näitavad neile mingit helisevat, tilisevat asja ja siis nad pööravad tähelepanu sinna, unustavad oma nutmisi täiesti ära. Et lihtsalt tarkvara on miljon trikki, mida teha, et su tähelepanu kogu aeg võita. Helid, väiksed sähvatused, liigutused, mida see UI võib teha. Et me lihtsalt nagu tohutult nägime vaeva, et see kogu aeg püüaks su tähelepanu igal 2 sekundi tagant. Üks hea viis, kuidas inimese tähelepanu küsida, on küsida küsimus. Nagu aktiivselt teda sinna kaasata. See on praegu ühepoolne asi, meie räägime ja nii edasi, aga kui te olete klassis, siis õpetaja võib iga 2 sekundi tagant tulla ja küsida, mis sa sellest arvad, sest et tal on vaja su tähelepanu. Ehk siis põhimõtteliselt me võtsime psühholoogiliselt lahti kõik asjad, mis on võimalik, et püüda inimese tähelepanu, sest et kui sul on mäng, mis koosneb enamuselt tekstist ja see tekst ei püüa su tähelepanu, siis see on null kogemus. Seal on mitte midagi toimus, sa paned selle maha ja jalutad minema ja olla nii palju vaeva näinud, et tekitada lihtsalt õhk on nagu väga traagiline tunne. Õudselt kartsime seda, et seda ei juhtu, et inimesed ei viitsi. Ikkagi väga paljud ei viitsi mängida seda teksti ja nii edasi. Aga siis sa paned sinna VO, inimestele õudselt meeldib, kui inimese hääl räägib nendega, eriti mingi natuke naljakas või veider hääl. Ja nii me nägime vaeva, aga jah, ma olen rahul sellega, kui palju, kuidas ta tähelepanu püüab. Aga need trikid, kuidas nad seda teeb, on väga lihtsad. Väga lihtsad trikid ja ma kindlasti ta püüab väga palju rohkem tähelepanu kui raamat, mis ei saa sult küsida küsimusi, mängida muusikat, lihtsalt animatsioone sellest, kuidas sa 2 faki näppu püsti lendad ratastoolis naisele otse ja nii edasi. See mängitab kogu aeg selliseid tobedaid asju. Ta on ka hästi agressiivne tihti peale. Teine asi, mis püüab inimese tähelepanu, on see, kui sa ähvardad natukene. Ta ähvardab kogu aeg, seal on mingid süüdistused lendavad su suunas kogu aeg, see ebaõnnestub mingites asjades. Et jah, selliste lihtsate trikkidega, mille sa nagu meelelahutajana õpid selgeks, kui sa tahad nagu rahvamees olla, mis mina alati tahtsin. No ma annan siis veel võimaluse vastata ühele
harjutada ühte vastust küsimusele, mida kindlasti on sult palju küsitud, et ikkagi natuke võrrelda siis seda raamatu kirjutamist ja mängu kirjutamiskogemust, mingeid raskuspunkte seal, võib-olla mingeid ootamatuid asju, mis veel mängu juurde liikudes kuidagi välja tulid või? No hästi naljakas on selle juures see, et võib-olla ühe asja, mis ma õppisin sealt, on see, et see raamat müüs 1200 koopiat ja siis 1500 koopiat sellest, mu teadmata, söödeti paberihunti, tehti makulatuuriks. Ja praegu mulle inimesed kirjutavad ja ma saadan neile PDF-i ja ütlen, et prindi välja. Kuskilt ei ole võimalik saada seda raamatut. Mul ei ole selle õigus enam ja ma ei ole võimeline seda rohkem seaduslikult nagu trükkima. Seda müüda enam kuskil raamatukogud, see on 1-2 koopiat. Õnnestumiseks seda nagu pidada ei saa, eks ju. Ja tuju oli mul kindlasti väga kurb pärast seda. Ma lootsin, et kuidagi paremini läheb. Ma mõtlesin, et ma saan Eestis kuulsaks, kui päris aus olla. Ja siis see ei juhtunud muga. Tahtsin olla nagu Tõnu Turvetski või midagi sükest. Aga siis ma ei saanud Eestis kuulsaks, siis ma pidin mõned aastad natukene pahane olema selle peale. Ja selle mängul läks, nagu me eeldasime, et see saab müüma võib-olla kuskil 500-600 000 koopiat. See müüs nagu vähemalt 10 korda rohkem sellest. See müüs umbes nii palju, et ma võin sellega laiata natuke, kuna mina seda raha ei saanud ja nii edasi, siis ainult need numbrid ongi mulle nagu troostiks jäänud nagu selle seikluse lõpuks. Ikka nagu mitmeid kordi rohkem, kui eestlasi olemas on, nagu kogesid seda mängu. Ja imelik asi, mis lõpuks on see, et need on täpselt sama võrdsed sulle, kui sa oled seda teinud. Mingit vahet ei ole, kui palju inimesi seda koges nagu loojana, sellepärast, et ega mina ei näe neid inimesi, internet on mingi kummitus, ega minu Swedbanki kontol need nagu numbrid ei kajastu, et see on kuidagi illusioon. Inimese aju on tehtud selleks, et opereerida umbes mingi 100-200 inimesega nagu külas oli maksimaalselt. Me ei saa aru, mis on isegi 1000 inimest või 3000, kellegi ei ole 3000 sõpra ja sa ei saa aru kindlasti, mis on 1 000 000 inimest. Sa ei saa aru, mis on 10 inimest, mida sa sõbrad ütlevad sulle ja mõned inimesed tänaval. Ja minu silmes olid need 2 kogemust ühesugused ja need mõlemad asjad on mulle sama palju väärt, ma panin sama palju aega sinna alla. Väga kummaline kogemus. Ühesõnaga kokkuvõtvalt ma tahan ütelda, et ei ole mõtet proovida kuulsaks saada Eestis ega välismaal. Su aju ei protsessi seda ära, su aju huvitab ainult, mis su sõbrad sust arvavad ja mis su vanemad sust arvavad ja that's it. Või nagu bändid ütlevad, et igale lavale, kus lähed, kas on 10 inimest või 1 000 000 inimest, sa pead ikka hästi laulma, kus mööda lauad on piinlik ja kui sa hästi teed, siis saad rahul sellega. Ja ma olen, nii palju, kui ma olen sattunud rääkima nende mänguloojate või game developeritega Eestis või siis ka üldse nagu kirjanikega samamoodi, et siis on ikkagi mingi läbiv teema, et mida rohkem lood või mida rohkem sa oled läinud sinna köögipoolele ja ise teinud, et siis ise enam ei mängi. Et kuidas sinul sellega on? Mind alati nagu huvitab. Ma ei mängi sellepärast, et mängud on mega halvad. Ma võin siin Eestis kirjanduspäevadel ütelda ära, et see on lihtsalt super halb. Ma ei suuda, vaat just see tähelepanu asi, nad ei ole stikid mu jaoks. Mingid mängud nagu, ma ei tea, Cyberpunk algab umbes mingi 14 tundi või et see algus kestab nii pikka aega ja mitte midagi minu jaoks nagu, mulle meeldib BioWare'i RPG-d näiteks, Mass Effect ja need hakkasid väga kiiresti ja olid väga hukid. Et sellised mänge väga ei tehta, mis mulle meeldib, sellepärast, et need inimesed, kes need mänge tegid, nad kõik kuidagi nagu ruunati ära, need varastati, need omandid ära, nende töö varastati need ära, tihtipeale on laimatud ajakirjanduses ja nüüdseks nad on õudselt ületöödanud. Nad ei jaksa mulle teha neid mänge enam. Et ma tean neid paljusid nagu õnneks isiklikult ja olen saanud oma kangelastega kohtuda videomängutööstuses. Ja mängud ei teki lihtsalt ei kuskilt, mingid inimesed peavad neid tegema ja need ei ole videomängu ettevõtted, kes mänge teevad, need on developerid. Nii et ma väga proovin mängida tegelikult kogu aeg, leida häid asju
see ei tähenda, et üldse häid mänge ei ole. Frostpunk on näiteks lahe mäng, poolakad teevad veel ilusaid mänge, mis on nagu esteetiliselt tulevad kokku huvitavateks asjadeks. Aga millegipärast RPG-de tegemine on nagu selliseks osutunud, et neid häid RPG-sid tehakse nii harva, et isegi nagu ilma kombatita mingi ida-eurooplaste tehtud nagu artsy detektiivimäng Dude, Where's My Car naljaga võib hitiks saada, sellepärast et ausalt öeldes konkurentsi ei ole väga palju. Need inimesed, kes mõtlesid välja RPG-žanri, Chris Avellone, Josh Sawyer, Tim Kaine, Fallout 1, Planescape Torment ja nii edasi. Nad kõik oma 50-tes nüüdseks ja nad töötasid, et need oleksid nii head 16 tundi ööpäevas mõnikord, nagu 20-ndates neil olid südamevalud ja seda tööd tehes ja nad tegid väga ennast ohverdavad seda ja nad ei jaksa enam. Et see on nagu seisukord mängudega. Toredad asju ikka tehakse, Baldur's Gate 3 on tore mäng, mul on hea meel, et inimestel seal tore mängida, aga päris minu maitses ei ole. Aga kas raamatutega on teistmoodi? Raamatut on ka kohutavalt halvasti. Ei. Õnneks ma ei ole kunagi raamatu fänn olnud, mul on selline loll nali, mis ma teen, mis on see, et ma olen kirjutaja, mitte lugeja. Et mul ei ole kannatust väga ja ma olen oma mingi 10 head raamatut ära lugenud ja nende järgi võtnud oma oskused. Ja ma olen ka nagu scatterbrain TikToki inimene, et mulle kuidagi keskendumisega on halvasti. Ma ei teagi, minu nagu see suur armastus on muusika ja bändid, neid ka ei tehta enam. Te peate midagi tegema hakkama varsti. Et please tehke midagi. Mäletan 90-ndatel oli niimoodi, et kui piraatlusega tegeleti, see oli selline koht nagu Toru Foorum, mis oli põhimõtteliselt lihtsalt mingi Tehnikaülikoolis oli mingi server, kuhu inimesed appisid piraatasju üles, enne kui torrentid tulid ja nii edasi, enne kui streaming tuli. Ja siis mõnikord keegi kirjutas sinna, seal oli selline väike foorum ka, sa said nagu appida tekstidokumente ja niimoodi kommunikeeriti ja keegi ütles, please uppige midagi huvitavat. Mul on see väga nagu kummitava ja ma tahaks teile ütelda seda, et please uppige varsti midagi huvitavat, et millenialid ei jaksa enam nagu teha seda contenti. Olete ka, jah? Väsinud juba. Jah. Aga ei, ma nüüd annakski ikkagi saalile ka sõna, et küsige, palun. Jaa. Edo. Ma siis küsin, sest ma olen natukene selle teema üle viimasel ajal kõik pidanud mõtlema ja just olengi nagu mõelnud selle üle, et Disco Elysium on ju väga nagu märgiline videomäng just selle poolest, et ta on väga kirjanduslik ja ta pakubki kirjandusliku elamuse niimoodi, nagu võiks pakkuda mõni raamat, aga kuna seal on siis lisaks siis tekstile veel elemente, siis ta on selle võrra nagu laiem. Ja ma hakkasingi nagu mõtlema selle peale, et kuidas võiks see välja näha tulevik, kas see võiks olla realistlik tulevik, kus näiteks Disco Elysium on kohustuslik kirjandus või mingisugused sarnased mängud, kui keegi nagu apib midagi, eks ole, midagi sellist head ja huvitavat, et kas videomängud võikski olla siis nagu kuidagi siuke legitiimne viis raamatute kõrval, kuidas ilukirjanduslikku teksti kogeda? See oli mu tõeliselt megalomaanne unistus Disco Elysiumiga. Oli nagu kuidagi nagu päästa kirjandus mingisugusest suluseisust, millest ta on. Sest et kui sa mõtled selle peale, siis nagu tehnoloogiliselt kirjandus ei ole arenenud kuskil 19. sajandist, kui hakati massi produtseerima suhteliselt odavalt või 18. Tegelikult võib-olla isegi 16. Gutenbergi press oli nagu viimane technological advancement selles nagu meelelahutusvormis ja ülejäänud meelelahutusvormid on neid uusi asju. Filmid on CGI leiutanud ja mängud lähevad, ma ei tea, oskavad monetiseerida ja järjest paremini sult microtransactionitega raha välja. Ja graafika läheb paremaks ja nii edasi ja sinna saab veod panna. Ehk siis ta on nagu väga palju arenenud selle aja jooksul. Ja inimesi nagu,
neid huvitavad nagu uued vormid ja uued avastused ja 90ndatel hakati mõtlema mingi hüpertekstidega, kui internet tuli ja nii edasi. Veits nagu Dead End, House of Leaves on hästi hea raamat, mis kasutab hüperteksti ja nii edasi. Ja Choose Your Own Adventure oli päris huvitav mõte, kus sa mingi loed siit leheküljelt ja siis teed otsuseid ja lähed järgmise leheküljele ja nii edasi. Väga derpy asi, aga Disco Elysiumit on ka kutsutud mõnikord Choose Your Own Adventure'iks. See on selline solvangu sõna nagu videomängudes. Aga mul oli selline mõte jah, kui me seda mängu tegime, kuna me kombatit saanud teha, siis me tükk ajal avastasime, et kuule, et see on päris lahe, et inimestele meeldib showflooridel käid, lased videomängu messidel, inimesed ütlesid, et sa näed, et nad istuvad maha ja nad veedavad 30 minutit sellega aega, et midagi seal on. Ja mul tekkis selline mõte, et vau, et sellega saaks midagi teha. Esiteks saaks kuidagi nendest rahvuspiiridest välja, raamatud on raske teha, sa pead tõlkima nad. Ootama, kui nad tõlgivad, see just ei lähe eriti kulu tulema maailma, kui sa raamatu kirjutad, sa pead ootama mingi 10-20 aastat ja siis ka lõpuks ei saa kuidagi seda ikkagi välja. Aga sa saad nagu press publish ja see läheb mingi miljonitele inimestele maailmas. Et tundus nagu ülilahe, tundus nagu kuidagi, et võib-olla jah, niimoodi saab kuidagi teha kirjandust. Aga ma ei tea, ma veel ei ole näinud seda nagu plahvatust kirjanikke, kes lähevad videomängu tegema pärast seda. Need on väga raske ikka teha, sa pead nagu kuidagi nagu startup skeenel nagu mingid miljoneid välja võluma nagu oma ideele. Keegi ei usu sellesse ikka. Keegi ei usu, et sa teed siukse mängu nagu Disco Elysium. Nad ei anna sulle raha selle tegemiseks. Nad ütlevad, et jaa, aga mõned teised proovisid ja need ei müünud nii palju. Et nagu päris seda siukest nagu kohest tõestust, et oleks võimalik midagi, mida mina kutsuksin programmed literature või programmeeritud kirjanduseks, mis on põhimõtteliselt ju Disco Elysium võtab lihtsalt romaani ja siis paneb kodeerimise, programmeerimise, selle whatever, tarkvaararenduse ja raamatu kokku lihtsalt. Et see on see, mis ta on peamiselt nagu jube hästi seksikas termin muidugi, programmed literature, kõik tahavad, muidugi jooksevad ummisjalu selle järgi, ma kindlasti kujutan ette, aga tegelikult see on tohutult võimaluste rohke asi. Ja hästi paljud on läinud proovima ka, ma tean, et praegu on umbes 12 mängu nagu Disco Elysium in production mingis mõttes, natukene inspireeritud, võib-olla paljud neist ei ütleks, et nad on, targasti teevad, sest et nendel mängudel mõnikord ei lähe majanduslikult väga hästi. Aga nii et ma olen selles mõttes ikkagi optimistlik, et võib-olla sealt midagi tuleb. Aga ausalt ma ootasin midagi natukene suuremat selle peale, kui hästi Disco Elysiumil läks ja ennast. Aga ma arvan, et võib-olla see võtab ka lihtsalt mingi 10-15 aastat aega, kuni mingid inimesed kasvavad suureks ja õpivad ja mõtlevad neid asju tegema. Et jah, nii see on. Võib-olla jah, te olite selle Disco Elysiumiga sellest kurvist nii palju nagu ees, et võib-olla teised jõuavad alles hiljem järele. Et seda oleks õudselt nagu meelitav ja lootusrikas mõelda, et äkki nii on. Ei saagi teha, kui see aeg on mööda läinud ja oleme jõudnud. Mina ju tahtsin teha sellist mängu nagu Planescape Torment ja seda pidi inimesed ootama 10 aastat. Nii? Ütlesite, et Disco Elysium on inspireerinud teisi mängu, aga mis teid inspireeris seda ja mis teie lemmikul mängud on? Jah, super hea küsimus, ikka olete tore rääkida. Planescape Torment, et praeguseks tundub võib-olla nagu igav või kuidagi inimeste ei lähe see Planescape Torment hästi alla, kui ma sunnin neid mängima seda. Ma ei saa aru, miks. Ütle, miks sulle ei meeldinud see? Miks ta nagu ei olnud stiki sulle? Ei, temaga juhtus täpselt see asi, mida mul juhtub võib-olla paljude isomeetriliste rollimängudega, et see süsteem, see asi, see, mis ma tegema pean, kõik ikkagi natuke jääb nagu kaugeks. Mingi samm jääb astumata ja siis oleks vaja veel 3 tundi, et ma viitsiks. Aga siis ma nagu, muidugi ma nagu researchi mõttes ju teda proovisin ja ma nägin nagu põhimõtteliselt ära. Aga et kuidagi jah, ja natuke mul on ka see tunnen mingit generatsioonilist asja, et mul need Ultimad ja kõik esimesed Falloutid ja mingid asjad jäävad nii kaugeks, et mul on raske nagu mõne asjaga. Ultimad mulle ei tööta üldse. See on siuke, Ultimad on Gen X-i inimeste siuke Ultima Online ja Ultima 4, ma ei saa nendest üldse aru, kuidas seda võimalik mängida. Aga ma saan aru, näed, et nüüd juba on langenud ka siuke järgmine loor ette tulnud. Et eks see kunagi tuleb ka Disco Elysium, tundub siis vanamoodne. Aga jah, Planescape Torment ikka on väga lahe, ta on ülisalapärane ja äge.
ja noh, ruuna läbi sellest esimesest 5 tunnist jälle. Ma võib-olla proovin uuesti kunagi. Siis Fallout 1 on imeline, ma ei tea, no Fallout 1 on nii kiiresti, läheb ka, kombat on ilgelt lahe, tulistada on lahe, et klassikutest Fallout 1 ma ikka väga soovitan, hästi ilus muusika ja äge. Kui tahad ikka sellist väga lahedat, kui sa ei ole veel Mass Effecti triloogiat läbi mänginud, siis see on nagu fantastiline seep. Nagu õudselt tahaks, et ma ei oleks mänginud ja ma saaks järgmised 3 kuud lihtsalt nagu Captain Shepard olla, mitte mina. Et Mass Effect on ilgelt lahe. Kas üldse on midagi muud? Äkki ütle ise mulle üks mäng, mis on lahe. RuneScape, no jah, RuneScape on küll lahe, jah. Let's just get into it siis. Jätaks ülejäänud eluga head aega ja hakkaks ainult RuneScape'i taguma. Dishonored on hea mäng, Alpha Centauri on hea mäng, Civ tulevikus, nii et need mõned ikka on. Kas me jõuame ühe küsimuse veel võtta? Jah, küsige. Disco Elysium tõlgiti päris mitmesse keelde, aga miks seda eesti keelde ei tõlgitud? Oskan küll. Selle kohta ütlekse tarkvaraarendus, et someone dropped the ball, et või teistpidades keegi munas ära. Ühesõnaga, see projekt oli käimas, sinna oli isegi raha pandud, et see ära tehtaks. Seda ei teinud nagu ettevõtte, seda tehti justkui nagu sükse heategevuse nurga alt. Seda nagu otseselt millegipärast ma ei saanudki aru, nagu, miks mu ettevõtte raha jõmmid seda nagu ei tahtnud teha ametlikult, et siis oleks valmis ka saanud. Nad tahtsid teha nagu mingi allhanke, basically nagu mingi Kickstarterina või niimoodi seda. See põhjus, mis mulle toodi, oli see, et see ei ole kasumlik tegevus ja ettevõtte ei saa kasumliku tegevusega, mittekasumliku tegevusega töötada, mis on väga rumal asi, mida öelda. Väga paljud ettevõtted tegelevad väga mittekasumliku tegevusega ja hävitavad ennast. Nii et see ei ole nagu argument, väga legaalne on raha kaotada, selles on midagi hullu. Ehk siis seda tehti, ma tean neid inimesi, kes seda tegid, ma tean, et näiteks Martin Luiga tõlkis seal, kes on ainult seda maailma välja mõelda ja kes oli mänguskirjanik super naljakalt, Kuno dialooge. Kuno on super naljakas eesti keeles, see on üks roplaps, kes kõlab õudselt naljakalt eesti keeles. Aga lihtsalt see on nagu siuke, 1 300 000 sõna ja see vajab ikka mingi hetk kõva distsipliini ja nii-öelda nagu piitsa andmist veid sellele struktuurile, et crunchime valmis selle nüüd ja see kunagi ei jõudnud valmis. Ja siis seda ettevõtted tabasid nagu legaalsed raskused ja probleemid, mis pöörasid tähelepanu mujale. Sest on jube kahju, ma ootasin seda kõvasti, ma tean, et Made Luiga, üks väga hea eesti kirjanik, oli seal nagu peatoimetaja ja et Martin Luiga kirjutas seal tekste, et see oleks väga lahed olnud. Praeguse hetkel ma ütleksin, et võib-olla kõige parem mõte oleks neil kuidagi nagu kogemata kaotada need failid ära kuhugile foorumile ja lasta nagu võib-olla Eesti nagu fännidel, kui neid leidub mingi 3-4 nagu see lõpuni teha, sest et see oleks nagu, ma arvan, et sellest võib-olla 60% on tehtud. Et see on siuke, that's up to you guys. Seal taga oli veel üks küsimus enne või ei olnud? Jumala hea, väga hea, et keegi küsis, ma saan täpselt siia lõppu rääkida. Yeah. See on väga hea küsimus. See oli tavaliselt, kui sul küsitakse, et kus nimi tuli bändi jaoks, nii U2-lt küsitakse, nad ei jaksa seda rääkida 600 korda, aga Disco Elysium oli õudselt naljakas see. Ma mõtlesin 2 aastat järjest, iga õhtu, kui ma magama läksin, viskasin suvalise sõnu nagu aine põrgutas üksteise vastu, et see nagu välja mõelda. See oli kõige raskem loominguline ülesanne, mis mul elus on olnud, kui üks ülesanne võtta. Sellepärast, et selle mängu nimi alguses oli No Truce with the Furies, mis näeb välja nagu No Truce with the Furries. Et inimestel oli mingi furry nali selle kohta ja me olime juba nagu kõvasti productionis sees ja raha pannud ja selle nagu kuulutanud välja kui No Truce with the Furies. Ja siis tuli välja, et see on nagu täiesti ebakommertsiaalne nimi, põrud sellise nimega. Inimesed teavad, mis see tähendab ja naeravad selle üle. Tegelikult on väga ilus, see on mingisuguse luulekogu nimi. Näiteks eesti keeles võib-olla see oleks ei mingit vaherahu fuuriatega. Raamatu pealkirjaks kõlaks nagu hästi, aga videomänguks ei tööta. Ja siis ma avastasin ühe kohutava asja videomängude kohta, mis on see, et nimetada, ma olen väga palju asju elus nimetanud,
nimetada mingit asja, sa oled väga töötad selle formaadi sees, kuidas ülejäänud inimesed nimed on pandud. Ehk siis raamatute nimed on selline tüdruk, kes mängis tulega ja noh, romantilised sellised lush kujundid, seal võib panna väga hästi nimeks, ei mingit vahearu fuuriatega, väga tore on, kõik teavad. Aga videomängude nimed on sellised, et Shadow Free the Reckoning. Nad on nagu metal esteetikaga, nagu ainult metal. Ja metal on jumala lahe, mulle meeldib nagu Agony Free the Awakening ka nagu, aga see on nagu ainus asi, mis sinna lubatud on. Ehk siis sa tohid negatiivne olla ainult siis, kui see on nagu metal dark ja üldiselt see võiks olla selline punchy 1-2 sõnaline selline asi. Ja siis hakkad vaatama ülejäänud nimesid ja kõik on juba ära võetud. Kõik head nimed on juba ära võetud. Nagu nad on copyrightitud ära. See tuleb hea mõte, ei ole võimalik. Lihtne nimi, see ei tule selle peale. Googleldatav, see ei ole võimalik. Ehk siis ma kohutavalt stressirohkelt iga õhtu mõtlesin välja ja põrgatasin suvalised sõnu kokku. Ja siis ma vaatasin kõik ideed, mis mul kunagi tulnud oli kõikidest notebookidest üles. Ma lauludele nimesid pannud, mida on väga lõbus teha. Raamatutele on väga lõbus nimesid panna, filmidele ma nimesid pannud. Mängudel on kohutavalt ebameeldiv panna, sest see on mingi copyright, sa mõtled Pepsi koolat välja ja raamatu pealkirja korraga. Ja siis ma nägin, et mul oli kunagi tehtud playlist endale, ma mõnikord teen, mille nimi oli Arno Van X, kes on mingi tegelane Elysiumist, Disco Elysium. Ja seal olid mingid Underworldi lugusid ja sellist kurja tümakat põhimõtteliselt palju, nagu ma mõnikord teen endale kirjutamiseks. Siis ma vaatasin seda Disco Elysiumit ja mõtlesin, et super, et see on jumala hea. Aga meil oli 2 varianti, teine oli Revachol West. Kõikidelt eestlastest, kes ma küsisin, et ära kindlasti Disco Elysium pane, et see on tobe, see on idiootne nimi, pane Revachol West. Et see on nagu läände lähed, vaata, et sellega saab Pärnus kaugemale minna. Mõned sõbrad ütlesid mulle, kui me lasime välja, kui me ütlesime, et me vahetame pealkirja No Truth with the Furriesest, nagu inimesed seda näidagi, Disco Elysiumiks, siis kommentaarid olid kõik, ei, te peate veel 3. nime välja mõtlema, see ei tohi olla. Internet oli täis nagu lihtsalt, et see on kõige lollim nimi, mida ma kunagi kuulnud olen, vahetage kindlasti ära Disco Elysiumist. Sõber reklaamibüroost helistas mulle ja ütles, et ära kindlasti seda pane Revachol West ja see on ülimark, see Disco Elysium, see põrub. Meil oli USA publisher see aeg, kes ei olnud väga hea publisher, kes lõpuks ei olnud selle mängu publisher, aga USA-st suur ettevõte, eks ju. Ja nad kirjutasid meile, ma ei tea, kas te seal Ida-Euroopas teate, aga here in America disco is dead. Nagu ma oleks, nagu Borat on, vaata, nagu just tuleb põõsast välja. Oh, I like the disco, you like the, I am the disco dancer. Nagu like I don't know, et disco is dead, eks ju. Ja siis mul oli nagu selline veitsike vastus, et ma ei tea, kas te seal Ameerikas teate, et vaata, disco on esimene globaalne nagu afro-mustade tehtud kultuurivorm, mida te ei varastanud neid ära nagu, et it's having a bit of a resurgent, nüüd disco on tohutult, Dua Lipa ja nii edasi, kõik said sellest aru, et disco on tegelikult väga lahe muusika ja neile pandi veits rassismi ja nüüd on see on tegelikult väga hea. Sõnad disco ja Elysium tekitavad mingi tunnetuse, mis on selline ilus, aga videomängude maailmas see oli nagu radioaktiivne, see oli väga halb mõte. Ehk siis see on kohutavalt raske minna vastu kõikidele inimestele su ümberringi kommentaari, et ütleda, ei, usaldage mind, see saab väga hea olema, sest et see näeb ilus välja ja on huvitav ja atraktiivne mõte. Aga ma tegin selle lõpuks ja meil oli see enesekindlus sellepärast, et anime asjadel on sellised nimed. See on nagu anime nimi, see on nagu Full Metal Alchemist või selline huvitav kombinatsioon. Nii et jah, see oli väga-väga stressirohke ja ma tõesti loodan, et ei pea kunagi videomängudele nimesed panema. Brutal. Vaatan kelle, et vist tõmbamegi siis otsad kokku. Et aitäh, et kuulasite, aitäh, et jagasid. Kõik väga tore. Nautige päike üle.